أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وارزقنا فهم النبي وحفظ المرسلين والحمل الملائكة المقربين. اللهم يا قوي يا متين في شر الظالمين. اللهم نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم نبل قلوبنا بنور هدايتك منورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Baik, ke surat 221. So haji atau orang mukallaf ni, orang balik akil, beriman, meyakini 100% secara terperinci dengan 25 orang Rasul tu. Kena tahulah. Sebab Sulaiman, Nabi tak? Ya, Nabi. Dan seterusnya lah. Nuh, Nabi tak? Ya, Nabi. Tugimen, Nabi tak? Bukan. Tahulah tu maksudnya begitu. Di Jawa sana ada satu ajaran Jasun Jawa Sunda. Nabinya namanya Tugimen gitu. Tukiran yo Tukimin ku selamat ya, orang pati orang gaya. Allahumma sholli ala Tukimin, orang masuk. Sekarang yang tengah viral ni ajaran Ahmadi, agama keamanan, tersebar di YouTube. Bolehlah tengok dia punya sembang kari. Semacam-macam. Zaman datuk moyang kita berperang lawan Jepun. Zaman kita ni serangan pemikiran. Agama kena mengaji. Belajar agama kena mengaji, bukan sekadar mengkaji syok sendiri. Mesti ada guru dia. Sebab agama itu riwayat daripada Allah, wahyukan kepada Nabi. Nak siapa ambil dari Nabi itu. Agama riwayat. Bukan syok sendiri, import buku sana sini, keliling dinding kitab, baca sendiri. Syok sendiri. Itu tak menjamin lagi kebenaran kalau kita tak mengikut daripada guru-guru yang bersanad. Sanad tu apa tau? Sanad tu link lah. Dia ambil daripada guru ni dia zub terus kepada para sahabat, Imam Abu Hasan Asy'ari, tabi'in dan sebagainya. So kita sampai perenggan tu, you look at the second paragraph tu. Mereka telah diberikan mukjizat. Sampai itulah. Kalau namanya Nabi itu diberi mukjizat. So kita bincang dalam dunia ni ada satu perkara yang luar biasa. Tu bahasa mudah gitu. Kita kuning kata perkara yang mencari adat. Khariqul adah. Sebab ada translate directly daripada kharaqa tu. Perkara yang luar dari kebiasaan. Kita kena akui benda tu memang ada. Bahkan kalau tak percaya mukjizat, kufur murtad. Dalam tahaful murid depan saya ni. Bukan saya bacakan aja, bukan saya hukumkan. Tak percaya, ya ke tongkat boleh jadi ular? Kufur murtad. So perkara mencari adat ni perkara luar biasa, dia banyak jenis. Nanti kita bincanglah sikit-sikit. Dia ada nama dia mukjizat, ada nama dia irhas, ada nama dia ma'unah, ada nama dia karamah, ada nama dia sihir, ada nama istidraj. Okey, saya sentuh secara sepintas lalu sebab kita nak fokus on mukjizat. Karamah perkara luar biasa berlaku pada wali-wali Allah, kekasih Allah. Siapa tu wali tu? Itu perbincangan pula nanti. Jadi orang yang soleh, orang yang rapat dengan Allah, dia ada karamah. Tapi para wali ni tak suka dia tahu dia ada karamah. Sebab takut jadi penyakit hati. Terror juga aku ya. Ada perasaan macam tu habis, hancur dah. Sebab tu orang alim jika berada satu karamah, perkara luar biasa, dia tak cerita, dia tak upload dalam status WhatsApp.
dia tak upload, dia tak up dalam IG, dia tak up dalam Facebook, dia tak up dalam Twitter X. Dia takut benda tu. Dia takut mula-mula, oh aku ada karamah, aku ada perkara luar biasa lah. Orang lain berjalan guna payung, aku berjalan tak guna payung, tak basah. Terror juga aku ya. Habis. Lain dengan saya, sikit-sikit makan apa, upload status. Betul tak? Saya cakap dengan orang 50-an, 60-an ni tak berapa lah dia gemar dengan WhatsApp. Budak-budak sekarang lah, mak budak, bapak budak. Sikit-sikit location. Pergi England makin banyak lah dia punya upload status. Pergi Banting tak ada upload status. Apa niat kamu? Saya dah sampai England. Kau seorang lah sampai England. Orang lain dah berkampung, tak heran. Nampak? Sakit hati tu. Makan apa hari ni? Siakap 3 rasa. Allah, baru siap-siap 3 rasa. Upload status. Yang baca tu makan Maggi cup tau. Nampak? Pada faham apa maksud saya, memang faham lah kan. Family group tak ada masalah. Saya tak masalah family group. Awak nak up awak punya Porsche, awak punya Mustang, suka hati kau lah. Masalah dalam grup yang kita tak kenal siapa. Tak ada orang miskin dalam tu. Ada orang yang naik motor, nak bayar motor bulan-bulan pun pening kepala. Nampak? Nak jaga hati. Sebab itu kita kena relax. Biarlah orang ingat kita tak apa pun. Dengan member tengok orang, member tak apalah, member pun tak ada masalah. Kita takut nanti ada orang. Sebab tu saya pernah kata, jangan cerita anak pada orang tak ada anak. Terasa dia. Jangan cerita anak pandai-pandai belajar luar negara, anak dia gitu-gitulah. Jadi cerita tu cerita yang biasa-biasa, cerita yang ketawa-ketawa boleh. Famin khiyari ummati qaumun yadhakuna. Di antara ada umat-umat pilihanku yang yadhakuna jahran, hadzal hadis. Ketawa dengan secara kuat. Dia happy ke laki. Bukan jenis hua-hua, fun sana fun sini. Dia happy. Dia gelak dan sebagainya. Okey. Karamah. Ma'unah terjadi pertolongan kepada orang mukmin. Ini tak payah tunggu jadi wali lah. Berat sangat nak jadi wali lah. Paling kuat pun hangpa ni wali nikah tu je. Okey. Ma'unah ni boleh terjadi pada tuan-tuan lah. Adalah tuan-tuan buat benda amal ikhlas, orang lain tak tahu, Allah je tahu mungkin. Ya. Motor, tangki motor tak isi minyak dah lama dah. Rasa-rasa aku tak pernah isi tangki minyak petrol ni. Dah 6 bulan, tapi macam mana boleh jalan? Anak engkau yang isikan diam-diam. Oh, ingat ma'unah tadi. Bukan. Ada perkara-perkara ya Allah tolong. Ya. Contohnya waliyazubillah, kemalangan tapi selamat, tidak tercari pun kulit kita, ya. Ada kebakaran kita selamat, ma'azallah, dan seumpamanya. Ustaz, kalau ada roadblock lepas tu ma'unah ke? Bukanlah polis tu dah nak balik, itu je. Okey. Tapi boleh jadi juga. Saya pernah berbual dengan orang, dia kata, Wizin, ayat ni untuk apa? Ayat ni untuk cover lain. Oh, patutlah. Kenapa pula? Baca hari tu rotek aku mati ada roadblock, lepaslah dia bagi jalan. Alah, tu nasib je lah. Aku faham kau, tak berapa nak ma'unah. Memang ada ayat, tapi kena yakin ada ma'unah pertolongan Allah. Bukan ma'unah yang tahun 2000 punya cerita nak serang tentera apa, bukan. Itu hanya kumpulan saja. Ma'unah, anda kena wajib percaya ada Allah tolong kita. Luar biasa. Ya. Saya juga punya, saya dah ceritakan, saya punya luar biasa. Jadi saya ceritakan pada anda saja. Aku iso mlaku nang ndur belarak. Sampeyan iso? Ya iso belarak wong wis tipu. Semua orang boleh berjalan di atas pelepah sawit. Apa? Ya, apa emang heran kalau pelepah sawit yang sudah gugur? Ya tak ada masalah. Berjalan di atas pelepah sawit. I'm joking. Okay? Nah. Alright, so yang ketiga ni bahaya. Yang seterusnya adalah istidraj. Istidraj ni bahaya.
luar biasa, semakin dia jauh dari Allah. So jangan tengok pelik. Sebab tu dalam bahasa Jawa dia kata ada ojo gumunen. Maksudnya tengok betul. Oh jangan pelik lah. Dalam Jawa dia punya peribahasa ojo gumunen. Serawai gumun-gumun. Oh kaya serawai gumun. Tak payahlah kau macam astonish ke apa? Terkejut. Oh, terkesima. Ada orang yang digunakan luar biasa tapi dia semakin jauh daripada Allah. Tak pernah kerja, tidur je, metang turu ngesing, metang turu ngesing. Itu saja. Tapi harta dia banyak. Harta dia banyak. Dia tak cakap lah setakat pergi apa Hat Yai Phuket alah cerita Switzerland naik kereta api mengelilingi Eropah, Switzerland, Bavaria, Jerman, Eropah saja. Memang dia kaya. Tapi tak pernah nampak ke masjid, tak pernah nampak ke surau, kadang-kadang sembahyang tinggal. Okey, jangan sampai kita terperangkap dengan benda ni. Kita pun kata dia nakal lah, ada kaya raya, aku pun nak jadi macam dia lah. Tak. Suatu yang luar biasa tetapi semakin dia menjauh dari Allah. So second example I give you, Fir'aun tak pernah sakit bang. Luar biasa tak? Luar biasa. Kan dia kapio kok tak pernah sakit dia. Macam gumunan. Sesuatu yang luar biasa itu semakin dia menjadikan jauh dari Tuhan. Tuan-tuan nampak kenapa orang datang masjid ni biasa yang ada gout, yang ada, saya minta maaf lah, mudah-mudahan semuanya akan sihat lah. Ada gout, ada apa lagi yang normal-normal ni lah, kencing manis, darah tinggi, ya, macam-macam pokoknya itu. Sakit hati paling ramai gitu. Selepas royo sakit hati gitu. Okey. Habis itu nakal-nakal sehat aja, jangan sampai kita isi teruk ni luar biasa kita semakin jauh dari Allah. Jangan ada sokeh turu kok sokeh yo. Kaya tak pernah pergi masjid, tak pernah tolong sebagai. Diceritakan ada seorang wali ngomong ibadah saja, kok ibadah aja wali ni. Selain pokok emok beribadah. Jadi dia doa, ya Allah saya mau, kenapa kamu begitu? Saya mau mengibadah saja, cuma saya minta rezeki 2 kali makan saja sehari, 2 pinggan cukup. Menjalui juga. Dia cuma meminta itu, yang lain sebagian besarnya untuk beribadah. Jadi doanya begitu. Suatu hari dia pergi ke pasar, lalu dicurigai mencuri, lalu ditangkap, dimasukkan penjara. Masuk penjara ya ternyata makbul. Sehari 2 kali saja makan secara percuma tanpa kerja. Salah ya, salah yang dungo ora detail kok. Makanya kalau doa itu harus detail. Itu sekelumit kita nak katakan. Yang terakhir adalah sihir. Sihir ya Anda tahu sebab. Sihir itu hukum bunuh. Kita belum ada undang-undang itu di Malaysia. Ayo macam mana nak buktikan Ustaz? Kita panggil expert evidence, keterangan pakar, ya, bukan nak buktikan macam ni. Ada satu, kalau nak tahu cerita pasal benda ni, bacalah tulisan penjajah. Sebab orang putih kalau buat research ni dia detail sikit. Swettenham, ada satu buku saya tak ingat lah, lama dah saya baca tu, The Malay Magic, Malay Shaman and so on. Itu berlaku. Jadi orang yang buat sihir ni kadang dia diupah. Bahkan jinnya, jin suruhan itu dikuasai oleh tukang sihir. Jinnya itu tunduk kepada tukang sihir. Pada manusia. Nah ini confirm kufur. Barang man ata kahinan ya, menjadi siapa yang mendekati juru petek, dukun yang tidak mengikut ruqyah Islam itu ya maka imannya terbang. Oke, itu sihir perkara yang luar biasa. Itu nanti kita ceritakan dalam mukjizat Nabi Musa. Jadi Allah mereka itu kerana apa? Mereka telah menyampaikan risalah Allah dan menjelaskannya.
Wah, Anda tidak boleh berbicara langsung dengan Allah kok. Jadi hikmahnya Nabi itu manusia, you are human being, and the Prophet is also human being, so you can understand each other. Dan menjelaskannya mereka wajib ya dihormati dan tidak boleh dipisah-pisahkan antara mereka. Dan 25, kenapa 25 Rasul itu yang secara spesifik disebut dalam Quran. Ya, mereka wajib dihormati dan tidak boleh dipisah-pisahkan. Semua Nabi dan Rasul maksum. Kalau wali namanya mahfuz, terpelihara dari dosa. Ya, kadang-kadang ya ana lupute juga kok. Tapi kalau Rasul itu maksum. Dari kecil, ini perbahasan panjang ya, perbahasan tesis Mas Doyo. Sama ada dia maksumnya itu dari kecil atau ketika dia jadi nabi, bagaimana keadaannya kalau dia ada dosa kecil ya tidak. Pandangan yang diambil terus dari kecil sampailah dia wafat itu dia maksum. Berarti dia terpelihara daripada dosa. Nabi sendiri ya ketika remaja pernah di dalam Rahiq Maktum kan ada sirah. Ini cerita maksum. Nabi itu tidak berdosa. Suruh jaga gembala kambing. Jadi di puncak bukit Mekah, kemudian satu malam di Mekah itu punya konser. Ya happy lah, happy hour, joget sana joget sini, mendem-mendeman, minum makan dan sebagainya. Jadi Nabi teringin melihat hiburan itu. Pada waktu yang Nabi nak pergi, itu dilalai, ditakdirkan Allah mengantuk dan tertidur sehingga bangun-bangun konser sudah selesai. Jadi malam keesokannya juga berasrat untuk mendatangi majelis hiburan itu. Peristiwa yang sama, Nabi ngantuk dan tidak pergi, dan bangun-bangun majelis sudah selesai. Ini antara beberapa kisah dalam sejarah yang kita menunjukkan bahwa Rasulullah itu terpelihara daripada dosa. Ya, maka itu Nabi. Maka wong jenenge nek maksum kuwi ora maksiatan. Secara teori kalau namanya maksum, itu dia tidak bikin maksiat. Nek bikin maksiat kuwi yo maksum Jawa lah ngono ya. Singapura lah, Anda dengan saya kan juga gurau-gurau. Saya tidak suka sedih-sedih. Makanya aku rasa seneng delok cerita sedih-sedih kuwi tak pateni, aku delok cerita Mat Sentul lagi sedap gitu. Terpelihara daripada melakukan dosa kecil dan dosa besar. Dosa kecil apa bang? Nyerampang. Yang cilik-cilik pernah nyerampang pelem ora? Dosa kecil lah, ropo lah dosa kecil gitu. Umrah yo hilang. Dosa besar. Dosa bunuh orang, merompak, bunuh, dosa besar. Dosa besar hilang yang tobat. Bukan yang ulang alik umrah. Saya aku ketemu wong kowe kuwi. Sebab itu saya sudah cakap. Dia kuat main judi. Pada masa yang sama tiap tahunnya umrah. Jadi salah konsep, ya. Nah, jadi dosa kecil ya banyak dosa ya. Saya banyak dosa kecil loh. Buang masa dosa kecil. Ngoyo ngadeg dosa ora. Kencing diri. Makruh, ora haram. Namanya dosa kan haram. Kencing diri tak haram. Tapi pada masa yang sama saya tidak mengatakan menggalakkan Anda supaya kencing berdiri. Di shopping komplek nanti jumpa masuk tandas loh, ji kok nguyuh ngadeg ji, ya masih makruh, sebatas makruh. Mandi bogil, itu semuanya makruh. Banyak udah makruh lah. Oke. Seterusnya kita tahan. Jadi para nabi ini terpelihara daripada melakukan dosa kecil dan dosa besar. Macam mana nak tahu dosa itu kecil besar? So lama ada bagi satu mi'yar, satu dobit, ya, satu orang kata yardstick, kayu pengukur. Kalau dia punya hukum, ukubah, dia punya punishment, azab dia kau-kau, dosa besar. Nah, itu dia punya antara. Ini perbahasan ini panjang. Anda buka Tuhfatul Murid. Apakah yang ulama mengatakan kalau dosa besar begini? Kalau hukuman dia kau-kau memang itu dosa besar lah. Saya tak suruh curi, saya nak buat gambaran. Nyerampang ni maknanya saya tak tahu cakap Melayu apa. Membaling pelam. Nyerampang lah dengan kayu kau nampak pelam, sebiji. Tak, okey. Sebiji aja tak kena, potong tangan. Selori, potong tangan.
Dia 4.25 gram emas. Lebih kurang begitulah. Dia ada nisab dia. Tapi bukanlah saya suruh curi. Tak ada, nak kena faham tu. Okey, curi sandal waliyahzubillah. Curi selipar RM2, 40 sen, kedai RM2, tak kena potong tangan. Curi kasut Clark RM500, potong tangan. Lepas tu nak curi, tengok brand tu. Waliyahzubillah. Bukan suruh curi, ini Sabtu tu penting. Semua Rasul bersifat dengan sifat siddiq. Orang nak jenenge siddiq ya benar. Surah pernah suloyo. Siddiq benar. Sebab tu pakai namakan Siddiq sebab dia the first person we have believed in Rasulullah SAW after Mi'raj. Orang pertama yang mempercayakan kata-kata Nabi selepas pulang daripada Mi'raj adalah Abu Bakar Siddiq. Duduk cerita dengan orang Mekah, malam tadi saya pergi ke Baitul Maqdis sekian-sekian, kemudian saya Mi'raj turun balik, within tak sampai setengah malam pun orang-orang kafir Quraisy Mekah mengatakan sembang kari lah, mana ada orang macam ni. Tak ada siapa percaya. Abu Bakar lah ketika itu percaya, apa yang keluar dari mulut mengaku percaya, sehingga dia mendapat gelaran As-Siddiq. Next, Nabi itu amanah. Amanah itu orang khianat. Amanah itu amanah, tidak khianat. Ini ada pesan berkat kondangan dari rumah Soipolan, amanah, kiriman. Jadi mesti diserahkan, kecuali dia mengatakan nanti kalau dapat berkat ya tak apalah, makan saja, itu lain cerita. Raya-raya rumah orang, tuan rumah bagi duit raya ke baby yang umur 3 tahun. Takkan nak dibagi kat budak 3 tahun, habis dikoyaknya. Siapa yang ambil biasanya? Maknya atau bapaknya. Tu amanah. Tak boleh isi minyak motor pakai tu, duit dia tu. Awak kena jaga. Teori dia sampai dia balik. Alah RM3 je Ustaz. RM3 kan sak rumah. Kalau rumah sebelah RM1 macam? Dah tak RM103. Bolehlah 2 hari KL banting kerja. Lepaslah minyak. Bulan 6 ni dengarnya nak naik je. Naik. Dengar-dengarnya lah, tak tahulah, tunggu lah. Baik. So, semua Rasul bersifat dia amanah, tabligh, menyampaikan. Dia kena sampaikan. Sebab itu kita sampaikan, orang ikut tu bukan kerja kita tau. Kadang-kadang kita silap. Kadang-kadang kita mengamuk kan, duk bagi kuliah depan 2 orang, 3 orang. Kadang-kadang marah. Tapi sabar kita cakap, kerja kamu menyampaikan. Faham dia orang lah. Nak ikut terpulang. Sebab itu nakal tahdi man ahbabta. Kau tidak memberi hidayah kepada yang kau suka. Sebab itu kerja Nabi, dia menyampaikan. Dan proses menyampaikan ini tak boleh terhenti. Tak boleh terhenti. Saya pernah bacakan kan? A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitab wal musyrikin mufakkina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Rasulun minallahi yatluzu fa mutahharah. Ahli kitab, orang kafir ni, dia tak akan lepas daripada kekufuran dia. Sehinggalah ada satu bukti. Macam mana dia orang nak sampai bertemu kebenaran dan bukti-bukti yang menyatakan Rasulun yatlu. Rasul yang membacakan daripada suhuf-suhuf yang suci. Proses membacakan, menjelaskan, menerangkan is a continuous process. Dia bukan one off, dia bukan bermusim. Jadi sukar untuk mengajak orang kok. Ya. Anda tanyalah ECK surau. Nak mengumpulkan orang. Payah ambil masa berpuluh tahun lah nak tunggu surau penuh ni. Ya. Jadi menyampaikan. Dan fatonah Nabi itu mesti bijaksana. Bijaksana ni bukan makna dia straight A, sama penuh, keluaran Massachusetts Institute of Technology, Oxford, bukanlah macam tu. Nabi tak sekolah pun. Katanya bijak, kau tak sekolah. Kerana anda mengukur kebijaksanaan dalam konteks manusia biasa. Kebijaksanaan dalam konteks manusia biasa harus disekolahkan, harus lisdekan, harus foflet,
harus tajaan beasiswa itu, dan Anda menyimpulkan ini bijak, dia melalui proses pembelajaran. Seorang nabi tidak melalui proses itu karena yang mengajarnya malaikat. Itu kena paham. Maka ketika dikatakan nabi itu ummi, ummi kan buta huruf alif, ya gampangnya ngomong ya alif ya mim buaya kok. Tidak tahu membaca dan tidak tahu menulis. Katanya bijak. Itu hikmahnya supaya tidak menjadi tohmahan nanti mukjizat maknawi. Oh ini kan karangannya kowe ya Muhammad, karanganmu. Mustahil dong saya tidak tahu membaca dan juga tidak menulis. Justru tidak boleh dilihat dari perspektif kelemahan, karena dia tidak tahu yang mengajarnya itu malaikat. Anda kan masih manusia yang mengajar. Nah, dari sudut itu yang mengajar Anda siapa? Guru, manusia, bukan malaikat. Oke. Kenapa disebut umi? Bukankah umi itu ibu ya? Karena istilah seperti seorang bayi yang lahir dari ibunya tidak tahu apa-apa, tidak tahu membaca, tidak tahu menulis, maka dinisbahkan supaya itu dinisbahkan kepada ummi. Oke. Baik, ini antara kita akan pergi secara detail dan ini secara umumnya. Sebab itu dikatakan kita belajar sifat yang pasti ada bagi seorang rasul itu sidik, amanah, tabligh, fatonah. Dan satu sifat harus, yaitu dia itu bersifat dengan jibilah basyariyah, karakter manusia. Makanya Nabi makan, Nabi ya buang air besar, Nabi ya jalan ke pasar, Nabi ya tidur, Nabi ya bergurau, Nabi ya memakai pakaian yang indah-indah, kadang ya biasa-biasa dan seumpamanya. Nabi ya sakit, tetapi tidak sakit yang sehingga orang lari. Maka cerita-cerita ya dulu yang kita mendengar, Nabi Ayub itu sampai keluar ulat-ulat metu sete, ulat belitung, ulat sampah itu kan. Itu tidak betul. Nabi Yakub buta, itu tidak betul. Itu harus dibetulkan ya cerita ini. Nabi Ayub ya sakit kulit iya, tetapi tidak sampai seperti diceritakan punya ulat gitu, tidak. Nabi sakit yang tidak sehingga orang menjauhkan diri darinya. Oke, baik, mukjizat. Syarat mukjizat ini sekarang saya kembali kepada mukjizat. Dia punya 10 menit lagi, tak apa. Para nabi ini mesti dibekalkan dengan mukjizat. Mukjizat adalah perkara yang luar biasa berlaku kepada para nabi dan rasul. Full stop. So, bila saya nampak jawaban poin itu saya bagi markah. Tapi punya syarat. Sekarang tidak boleh mengaku mukjizat karena sekarang tidak punya nabi. Sudah habis. Syarat yang pertama, awalha an takuna fi Allah Ta'ala atau ma yaqum maqama fi tark li yatasawwar kaunahu tasdiqan minhu ta'ala al-atibih. Satu, ia datang dari Allah. Berarti dia tidak boleh dipelajari dan dia tidak boleh diusahakan. Itu langsung Allah yang bagi. Jadi ghairu muktasab. Kalau apa maksud datang dari Allah? Ya lawannya datang dari manusia, meaning you undergo the course, ada fakulti ini menjadikan tokat menjadi ular contoh. Jadi satu, dia itu datang dari Allah, bukan sesuatu yang boleh dipelajari, tidak ada siapa mungkin pelajari. Dua, ayakuna khariqal al'ada li'anna al-ijazu innama yakunu bih. Yang kedua, mukjizat itu dia mesti sesuatu yang mencari adat, dia sesuatu yang di luar kebiasaan, dia luar biasa. Dia bukan biasa-biasa. Oke, dia mesti sesuatu yang luar biasa. Oke. Li'anna li'ajaz, karena tujuan mukjizat itu apa namanya? Mukjizat artinya mengalahkan, melemahkan. Jadi harus yang luar biasa. Oke. Yang ketiga, sebab itu dalam cerita mukjizat itu menghidupkan orang mati, apalagi ya tongkat membelah laut merah, tongkat menjadi ular dan seumpamanya kan. Bagaimana makanan yang sedikit mencukupi, itu berlaku, nanti kita lihat contoh-contohnya. Yang ketiga, ayakuna zuhuruhu ala mudda'i nubuwah liyu'lama annahu tasdiqun lahu. Yang ketiga, mukjizat ini berlaku terhadap
orang nabi yang mendakwa kenabian. Adakah mukjizat itu berlaku 24 jam ya? Tidak. Ketika ada, wahai kaumku, aku ini seorang nabi, akan anda mendakwa diri anda nabi, lalu anda akan ditentang ketika at that moment. Dan cabaran-cabarannya begitu. Saya ambil contoh ya, saya ambil contoh di sini di antara mukjizat. Nah, saya ambil contoh mukjizat Nabi Muhammad SAW. Mukjizatnya itu terbelahnya bulan. Ini tidak dalam kitab ya, ini bonus point. Jadi begini, Nabi itu mukjizatnya membelah bulan. Kita tenang. Bulan itu terbelah dua. Bulan itu ceritanya begini. Hina kadzabathu Quraisyun wa qalat lahu, ketika kafir Quraisy itu mendustakannya, in kunta sadiqan fi da'wakal wahdaniyah wa an hadhil alihah batilah fanshuq lana al-qamara firqatain. Ini kan Nabi berhadapan dengan kafir Quraisy, dan kafir Quraisy merespon kepada dakwah Nabi dengan katanya, kalau engkau ni benarlah sangat dengan kedakwaan engkau hai Muhammad mengenai Allah ini satu dan sebagainya, ana hadil ahlibah, dan berhala-berhala ini batil. Okeylah, kau mendakwa sedemikian berhala ini batil, di sana ada Tuhan yang esa, tolong belahkan bulan itu menjadi dua. Itu cabaran. Mendakwa dirinya Nabi, ya Rasul, ya Nabi Muhammad, ya betul, ketika dakwaan itu, dan kemudian ditentang. Ini mukjizat berlaku ketika itu untuk membenarkan dakwaan kenabian itu tadi. Faqala Rasulullah SAW, in fa'altu hal tu'min, in fa'altu tu'minun. Kalau saya buat betul, adakah kamu semua beriman? Qalu, mereka berkata, na'am wa kanat lailatu badrin. Dan ketika itu cabaran berlaku pada malam bulan mengambang 15 bulan. Fasa'ala Rasulullah SAW, maka Allah meminta pada Rasulullah, minta pada Tuhan, ayu'atiyahu dzalik, supaya menjadikannya sedemikian. Fasyaqa firqatain, maka terbelah menjadi dua. Sebahagian atas gunung Jabal Bukit Abi Qubais, itu kalau di anda sa'i itu di sebelah kanan anda, setelah habis selesai ya Safa Marwah, anda sudah tahalul di sana, di sebelah kanan anda itu adalah Jabal Qubais. Itu located with the palace of Raja Salman, salah satu dia punya istana di situ. Maka area anda keluar sa'i itu sebenarnya berlaku peristiwa ini dulu. Jadi sebahagian yang terbelah itu di atas Jabal Qubais, dan yang sebelah lagi di atas Qu'ayqi'an. Qu'ayqi'an ini adalah dua bukit di Mekah, ya. Wa qam fil jihad syarqil Masjidil Haram. Okey, Jabal Qubais itu di timur Masjidil Haram. Wa huwa alladzina su'a alaihi. Okey. Satu lagi itu di Qu'ayqi' itu adalah di sebelah barat. Jadi maknanya kalau anda sa'i itu keluar saja sebelah tu sebelah sana, yang satu lagi sebelah wetan, yang satu sebelah kulon. Nah itu, ini mukjizat. Saya nak katakan tadi itu terzahirnya mukjizat itu untuk membuktikan kenabiannya. Syarat yang keempat, mukjizat itu berlaku muqarnan lidakwah hakikatan hukman, berlaku dengan dakwaan Nabi itu tadi. Saya Nabi, okey, itu berlaku. Dan dia tidak berlaku sebelum ada dakwaan. Okey, boleh? Kau beriman ke? Kau beriman. Maknanya bila kata boleh beriman, dia akan berlaku. Sebelum tu tak berlaku. Jadi mukjizat ni bukannya 24 jam saya saja tup belah bulan tup nak buat. Tak, dia bukan begitu. Sebab tu dia ada syarat-syarat dia ni tadi. Nanti umatnya melihat Nabi ni bestnya banyak magic. Bukan begitu. Nak jadi Nabi lah sebab banyak magic. Tak payah kerja lah, nanti makan free. Makan free sungguh masuk lokap. Jadi mukjizat itu syaratnya tadi, dia itu berlaku pada orang yang mendakwa ke atas kenabian, ya, dan juga muqarinan. At the same time, at the same moment, dengan klaim itu, dengan dakwaan tersebut. Okay,
Jadi seperti kisah tadi, setelah terbelah, apa berlaku? Berlaku di kalangan kaum Quraisy. Apa berlaku? Apa berlaku? Faja'ala sallallahu alaihi wasallam yunadil musyrikin. Bila dah terbelah dua, dia pun panggil orang musyrikin, ya fulan ashidu. Bila terbelah sungguh, dia panggil orang musyrikin, orang musyrikin, tengok ni cepat. Tadi kata kalau terbelah bulan maka akan beriman, tengok terbelah sungguh, satu di timur, satu di barat. Wa bada qalu ta'ala iqtarabatis sa'atu wa syaqal qamar. Dia buka surah tu, la yultafatu li hadain al-mutafassiq haitsu ankaru dzalika za'man minhum 'ala al-ajrab. Okey, ini komen apalah. Tetapi mereka tetap tidak beriman. Itu orang keras kepala. Kata orang keras kepala Quraisy. Nabi berhadapan berdakwah dengan orang keras kepala. Ya. Orang nak ajak kebaikan memang kadang kena maki. Saya tak tuduhlah tuan suka maki orang. Tapi risikonya. Tak usahlah jadi pengkuliah nak kena maki apa. Tuan-tuan sekecil-kecilnya menjadi ketua keluarga pun kena maki. Siapa maki? Anak. Anak maki kat belakang kadang, kan? Dia tak cakap depan-depan. Menantu kadang maki. Bini kadang maki. Tak adalah orang ni depan-depan. Nanti kena sekatan ekonomi. Di belakang tu kadang-kadang. Jadi memang dalam hidup ni, kalau nak cerita, nak ajak kepada kebaikan, mesti ada. Ya. Sebab itu dalam hidup ni dia tak boleh. Ini last point. Di agama ni macam ni, saya tahu saya bukan baiklah sangat, tapi konsep ni nak kena faham. Suruh pun dia baik dan tegah pun dia tak baik ni kena berjalan seiringan. Awak suruh orang buat baik aja, tapi benda tak betul awak diam, tak betul. Cakap yang baik-baik je. Tuan-tuan pergi masjid, tuan-tuan banyak sedekah, tuan-tuan jumpa orang senyumlah, tuan-tuan begini, semua benda baik. Jagalah kebersihan tu. Bahagian yang tak betul tu senyap, tak komen langsung. Tak betul. Sebab konsep dia mesti amar ma'ruf dan nahi mungkar. Okey, saya bagi satu tips, satu tips ni dalam kitab. Kita nampak orang curi telur. Kita je yang nampak time tu. Wajib ke atas kita? Wajib atas kita ni. Kalau ramai-ramai tak wajib atas individu. Pergi naik batu tepi, ada satu orang curi pisang tanduk. Tak ada orang lain dah. Tak ada orang lain dah, memang saya nampak. Wajib kata saya sound. Dengan kuasa, saya tak ada kuasa. Saya bukan ketua kampung, saya bukan polis. Dengan mulut. Dengan mulut pun tak berani. Dengan hati je lah. Maksud dengan hati apa? Bila lalu teruknya lah budak tu membenci perbuatan tersebut. So apa nak buat? Kalau nak level wali lagi, kita ni level-level biasa, kita membenci. Itu selemah-lemah iman dalam konteks mencegah kemungkaran. Dan mencegah kemungkaran dia ada tahap dia. Jangan sampai kata ulama la yuaddi ila munkarin akbah atau munkarin akbar. Jangan sampai kita mencegah kemungkaran itu nanti menatijahkan pula kemungkaran buruk yang lebih besar. So at that moment hold yourself. Dia faham tak? Jangan mencegah kemungkaran, hasilnya menatijahkan, melahirkan satu kemungkaran yang lebih besar dari kemungkaran tadi. Contohlah, kalau nampak satu suami ini pemalas, medang. Saya tak kata orang medang malas. Ini 26 jam sehari medang. Jadi kita pun cakap dengan siapa? Kita nak tegur lah kan? Kita nak tegur, kita bagi tahu kat isteri dia. Kau ni, awak punya husband tu medang aja. Tak ada apa pun dengan huha. Kau tegur kan, dengan harapan nak menegur dia. Tapi nanti dia balik, isteri tu sampaikan ke suami, apa jadi? Apa jadi? Kaki tangan melayang, betul? Kaki tangan melayang ke tubuh isteri. Maknanya awak memang nak mencegah kemungkaran sebab dia buang masa tu. Makan tak bayar. Asal muka dia buku 35.
Tapi dengan sebab awak tegur tu, jadi peperangan dunia ketiga di rumah dia, menatijahkan satu kemungkaran yang lebih so at that moment tak payah, diam je lah mati. Tu je. Tu satu kaedah. Sebab tu tengok situasi. Okey. Kalau situasi saya bagi tadi itu tentang pencuri pisang tu, wajib pada saya untuk menegur dengan mulut. Saya tak berani sebab dia mungkin dia gagah perkasa. Saya tak berapa gagah. Dengan hati je lah membenci. Okey. Kemudian doa. Doa apa? Apa doa? Kalau ada awak tanam 5 ekar pisang tanduk, nak menuai, hilang habis semua, dia tinggalkan saja satu tandan. Macam awak nak doa apa? Doa tak? Boleh doa? Boleh pilih doa orang yang ya Allah ya Tuhanku, jadikanlah kaki dan tangan pencuri pisang tanduk ini pisang tanduk, contohnya begitu. Okey, boleh. Tapi kalau level wali ya dia doanya bagaimana? Ya Allah ya Tuhanku, kau jadikanlah pencuri pisang tanduk ini tokeh pisang tanduk sehingga dia tidak mencuri pisang tandukku. Itu level wali. Yang suka curi tongkes, ya Allah ya Tuhanku, jadikanlah dia tokeh gas sehingga dia tidak mencuri tongkes. Tapi Ustaz, nanti kalau kita sangka buruk, semua yang jadi pekedai tonggas itu asalnya pencuri. Iya, jangan sangka buruk. Itu maknanya doa-doa tingkatan terpulang kepada Anda. Ini soal kemungkaran ini tadi, nak cerita Nabi berdakwah dan menyampaikan risalah, dia mesti ada, it has to be two ways in parallel. You ask people to do good deeds, at the same moment you remind people avoiding the forbidden things. Itu sama-sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi 2 bulan, 2 minggu lagi, masih lagi mujizat takbir. Okay, baik.